guys, kembali lagi di channel aku mau Nira. Jadi hari ini kita mau mabar dengan Syabik. Oke. Halo. Oke, sekarang ini aduh maaf ya guys, aku tuh lagi batuk. Kak, kita kasih baju dulu. Gak usah, emang ada ya di sini? Ada. Gak ada, Bi. Oke guys, di sini aku mau main pasukan terbesar di dunia. Ayo Kak, Nah, perosotan tinggi. nggak bisa. Ayo mana? Enggak. Jatuh. Adik tunggu, aku di belakang kamu. Oke, Big main perosotan yang di sini nih, naik ke sini. Ayo. Aku tuh dulu tuh suka banget main. Oh, jatuh. Tuh, yang warna apa? Kamu biru, aku pink, oke? Satu. Tunggu, belum. Satu. Belum. Aduh, Jatuh, dia jatuh. Naik lagi lah. tungguin. Aduh, kepalanya nyangkut. Lihat. Nah, ngapain kamu naik dari situ? Aneh. Udah aku duluan ya. Nih. Wow. Oh my god. Aduh, kemasukin lagi kena mulut. Aduh, jatuh lagi. Kita main ini flamingo. Oh my god. Yo. Naik. Wah, seru. Oh my god, what is Oh, that? keren. Oh my god. I want to go. Ayo. Kakak. Gak ada. Kakak nggak tahu di mana. Kayak apa jadul gak sih yang itu? Kakak gimana ikut? Bentar ya. Ih, lama banget. Ini tuh banyak banget ya. Kakak, udah ke kakak. Kakak mana? Kita ketik dulu ya guys. Turun dulu. Oh my god. Oh, udah ya atas yang Oh my god. Kita kok berhenti di sini sih guys. Guys, gimana? Aku berhenti di sini. cepet. Nice. Oh, udah naik kayak perosotan kakak. Udah. Aduh, kita terbalik. Tolong kakak. Terbalik. Cepatlah buka. Oh, sejak kapan ada perosotan yang di situ? Cobain yuk. Kita cobain perosotan yang di sana ya guys. Oke guys, kita sampai sini aja karena aku tuh udah kedinginan banget ya. Ya kan, Big? Ada, ini teh lagi. Nih. Nah, ini bentar. Nanti ada thanks for watching-nya, nanti aku belum. Ya Allah, batuk terus. Ya Allah. Aku cobain mau naik perosotan ini. Karena yang tadi tuh perosotannya tuh VIP, karena aku tidak punya robot. Jadi nanti aja deh. Nanti aku minta bapakku buat beliin Dari robot. perosotan. 1, 2. Di sini. Wah,
Oh my god. Oh my god. Wow, ini muter-muter. Wow, pusing kali lah. Wow. Ini guys. Oke, kita loncat. Kok aku berdiri? Kita mau perosotan nomor 4. Oke. Kak, coba perosotan yang itu dong. Kak, coba perosotan yang itu. Oke. Banyak banget yang mau perosotan yang itu. Sebenarnya sih nggak baca komen gaib aja. Tuh. Itu udah kelihatan gak sih tangganya? Dulu aku tuh suka banget mainin ini. Cuman kayaknya sekarang emang jarang gitu. Nah, ini mau kita cobain. Luncur. Kok sekarang ini sih Indra? Wow, nggak bisa. Oke. Ini apa ini? Teleport kemana ini? Oh, ini tuh buat teleport gitu guys nih ya. Main aja ke dalam air ini. Ke perahu ya guys. Emang ada? Ada ini. Oh, perosotan itu. Oke, sekarang kita mau mencoba perosotan apa ya ini? Oh, ini tuh gini. Iya, pakai. Nah. Klik bata ini kan. Ini udah. Siap. Let's go. Seru banget. Woi, lagi santai kawan, bakal ela. 1, 2, 3. Nah, naik perosotan. Wow, itu VIP bukannya? Semoga bukan deh. Saya juga mau deket. Kakak, akhirnya ketemu lagi kakak tadi. Mana? Tadi aku lihat. Kakak, aku lihat kakak. Kakak, aku mau ke situ. Ini sangat tinggi banget sih tangganya. Kok tangganya tuh kan tangganya kayu. Udah naik aja, cobain. Nah, kamu lagi nge-lag kocak. Tuh masuk ke dalam mulut lah. Aku nyangkut di sini. Nah, udah naik perahu. Terus kita kemana lagi ya? Kakak Iyo, kakak kalian kenal itu? Kak Yuta guys. Kak Yuta dan Mio dan Baby Shelin. Ada aku tuh suka banget. Panjangnya. Duh, aku udah kedinginan banget nih. Kayaknya sampai sini dulu ya. Kayaknya sampai sini dulu ya. Thanks for watching. Bye bye.